Mashigukuna imanallata kapankichik? Hatun napayta kikinkuna chaskipaychik maypi kashpapash Sisari tantanakuy ukumanta. Alli shamushka kapaychik kay ukuman shamushkamanta, kimirishkamanta, ashtawankarin Sisarita riksinkapa shamushkamanta. Shinallata kaypika riksishpa kapankichik shukta shukta hiparukunata katichinchik, shukta shukta ruraykunawan kapanchik punllanti punllanti, ashtawankarin ñukanchik shimita kawsachinkapa, hawapi churankapa, chay ruraykunawanmi ñukanchikmantaka kaypika katichishpa kapanchik. Shinallata ñukanchik shukta shukta yanapak ukukunawanpash pakta pakta llankashpa kapanchik, nachu? Instituciones públicas ninchik, chaykunawanpash shinallata Vasco mama llaktamanta mashikunawan, tukuykunawan ashtawan pachaka wankurishpa ñukanchik kawsaymanta, ñukanchik shimimanta ashtawan pachaka llankashpa katipanchik. Imashpa ama ñukanchik shimi wañuchun, ama ñukanchik runa kawsay washaman sakirichun. Chaymantami kikinkunata yupaychapanchik kayman kimirishkamanta, kayman yaykushkamanta y ashtawan pachaka riksishpa katipaychilla. Katipaychik, shamupaychik, rikupaychik, ashtawankarin shinallata Facebook, TikTok, Instagram, YouTube pankakunapipash rikuy ushapankichik. Shinaka ña kutin alli shamushka kapaychik, tuparishun.